Нюрбатага көтер фабриката бүлүү беле хунна кийин улустары сибиэй сымытнан тиген буспакка качыр. Быйыл сайын үлэхиттер фабрикага өрөмөн үлэтин ыталлар, кысты кастарын качыналлар. Санатан этер боллакка, этерелте колун тутары егар саңа чоппускалара калан сымыттатан сагалаабытан билеген фабрикага. Тёрдон төт тыхынча 315 кросс раданит борода курса бар. Күн ақсын ортотынан сүйсуон сүйсүрбе жағык. Бастыка диетическай онны үрдікі сорттақ сымыт атыйга тақсатурар. Фабрика үлэхиттері неделе айы ройон олоқты оқтырғар атыы жарбанкатын тергеллер бородуксия күнінен бүтер. Көна бұдын корректировкаланды бұд. Мен дейлен я алтылы қой бере бұд. Оқтылы покупателерге сүз жағықтын әлбағылар боқтырына 5 ағылыңы берек бұдын әптен. Корректировкаланды тұра бұд. Онтон курслар бұд хасайналар үшуе. Мен кәмінгі бұл кәлінлер үшуеді ғымыттан бородуксия бере тұралар. Үшуеді үлелек бұдтен әрінәуіт, онынатан үлелек бұд.